la Benelli 302F. Bueno amigos, pues las primeras impresiones de esta moto es que se siente robusta en la parte del manillar, en la parte de las piernas. La verdad es que también se siente algo robusta. Realmente esta moto se siente ancha, se siente pesada de la parte frontal. Y pues nada amigos, ya nos tocó el pinche charco. Como les decía, esta moto se siente bastante bien como para salir a autopista, ya que el peso es bastante considerable a comparación de otras motos. Y bueno, comparándola con la FZ25, que es la moto que más he ocupado, se siente esta moto pesada, la verdad. Se siente muy con aplomo en la parte frontal. Se siente duro el manillar, como que casi no se te descontrola en situaciones, digamos, de velocidad, ya que se siente bastante pesada, la verdad, en la parte frontal. Bueno, de la velocidad, pues esta moto obviamente como es 300, pues corre más que la Yamaha FZ25. La verdad es que me gustan las sensaciones que tengo en esta moto. Se siente robusta, se siente poderosa, la verdad. Esta moto es bicilíndrica. El tablero cambia de color cuando le da la luz del día. Es completamente blanco y ahorita, como podemos observar, pues está en color negro. La verdad es que la moto tiene un frente, un aspecto muy bonito. Ahorita les dejo unas tomas de esta motocicleta para que la vean de la parte frontal. Está bastante padre el diseño, se ve tosca. Tiene un amortiguador lateral, es un poco parecido a los de las Ducati, que lo tienen de un lado. La verdad es que se siente pesada. De hecho, esta moto creo que pesa 200 kilos más o menos. Tengo entendido que tiene como 45 caballos. Ahorita les dejo bien las especificaciones aquí en la parte de arriba. Y pues nada amigos, la verdad es que al manejarla pues se siente bastante bien. Esta moto la verdad es que se siente bastante chida. Y el sonido del escape, la verdad es que el sonido del escape se escucha bastante chido. No es molesto, es un sonido padre, la verdad. La verdad está muy chido el sonido de esta moto. Bueno amigos, pues les voy a intentar dejar su velocidad máxima. Entonces vamos a intentar sacarle la velocidad máxima a esta moto. 3, 2, 1. Bueno amigos, lo que puedo decirles también es que invariablemente esta moto es más lenta que la Duke 390. Eso se nota de verdad que bastante rápido. Se nota que es mucho más lenta esta moto. En ese pequeño tramo la Duke 390 llegaba más o menos como a 170 kilómetros por hora, como a 150 por ahí así, entre 150 a 170. Y esta pues alcanzó unos 120, yo creo que si no hubiera estado el coche unos 130 tal vez. Entonces sí le falta potencia, la verdad, a comparación de la Duke 390, pero se siente bastante chida esta moto. De hecho creo que me gustan más las sensaciones de esta moto, el ensamblaje de esta moto, que el de la Duke 390.
siento que le vibran menos los componentes, se siente más firme, se siente más pesada y mucho más firme de la dirección de la parte frontal que la Duke 390. La Duke 390 es muy nerviosa de la parte frontal. Esta la verdad es que sí se siente muy firme, se siente dura para que no se te desestabilice la parte frontal. Ha de estar difícil que se te desestabilice la parte frontal, ya que sí se siente bastante firme el manillar, se siente muy duro el manubrio. Y pues bueno amigos, la suspensión es más rígida que la FZ25 e incluso se siente más rígida que la KTM 390. Se siente más rígida la suspensión de esta moto. Recordemos que esta moto es mucho más pesada que las dos anteriores que les comenté. Sensación en el asiento está bastante cómodo. Y pues nada amigos, la verdad es que si tienes pensado comprarte esta moto o si tienes el capital para hacerlo, yo la verdad sí lo haría. A mí sí me gusta cómo se siente esta motocicleta. Aquí en la descripción de mi video, aquí abajo en la descripción de mi video les voy a dejar donde pueden comprar esta moto. Les voy a dejar también el número de la persona a la que se pueden contactar para que puedan comprar esta moto modelo 2020 e incluso creo que ya modelo 2021. Ya trae frenos Brembo. Entonces si gustan, bajen a mi descripción, ahí pueden encontrar los datos de la persona a la que le pueden comprar esta moto o cualquier otra moto que voy a estar subiendo aquí en mi canal de Michel Web Rider. La verdad es que yo espero probarla próximamente en autopista. Ya empezó a calentar un poquito, la verdad, ya se siente un poquito más caliente, nada que te moleste. Todavía no entra el motoventilador, entonces no hay tanta bronca. Para hacer filtraciones también está muy bien. Como les digo, se siente ancha, pero no tanto. Se tarda un poquito en despegar, pero la verdad es que está muy bien, porque una vez que despega ya empieza a sacar todo el power como a las 5000, 6000 revoluciones y se siente bastante bien esta moto, Bueno amigos, si les interesa conocer más sobre esta moto, si quieres hacer una prueba de manejo de esta motocicleta, les dejo en la descripción de mi video donde la pueden encontrar, donde pueden hacer su prueba de manejo. No se esperen más amigos, vayan a leer la descripción de mi video, ahí van a encontrar la información del contacto con el que pueden ver esta moto, con el que pueden agendar su prueba de manejo para que se terminen de enamorar de esta motocicleta. A mí la verdad es que sí me encantó las sensaciones que tengo, me gustó cómo se siente tan firme con la 390 no sentía. Esta moto con la velocidad la siento más segura incluso que la 390. De hecho el asiento trasero también está bastante cómodo.
amigos, pues eso fue todo por el video de hoy. Ya saben, si les gustó suscríbanse, déjenme sus comentarios aquí en la caja de comentarios. Si quieren más información sobre dónde comprar este tipo de motocicletas Benelli y Vento, les dejo aquí en la descripción el nombre de la tienda y la persona con la que pueden comprarla sin ningún problema. Manejan financiamientos, meses sin intereses. Y pues bueno, amigo, ¿qué esperas para estrenar tu Benelli 302S? Está súper loquísima esta motocicleta. Y pues nada, amigos, si les gustó el video, suscríbanse, denle like, compartan con sus amigos y nos vemos la próxima en este su canal de Michelle Web Rider.